Mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo keix nzangc, keix nzangc fai mienh waac hngongx, mienh duqv duqv nzung keix nzangc fai mienh waac. Mienh waac se keix nzangc. Mv baac meih mbuo longc zoqc jienv zaah dingc niev kuotv. Mv baac longc zoqc jienv zaah, jienv zaah dingc niev kuotv. Dingc niev kuotv. Muoz-jin maengc caux zoux baeng nyei mienh mingh oix zaangc Tin-Hungh nyei biauv lorqc, Yesu. Muoz-jin maengc nyei mienh maengc nyei mienh caux zoux baeng nyei mienh, caux zoux baeng zoux baeng nyei mienh mingh oix zaangc Tin-Hungh nyei biauv lorqc, Yesu. Mv baac 而且 meih mbuo longc zoqc longc zoux jienv zaah waaic zeiz, jienv zaah dingc nyei, waaic zeiz biqv, biqv kuotv. Dingc nyei kuotv. Muoz-jin maengc nyei mienh caux zoux baeng, zoux baeng nyei mienh Mv baac meih mbuo longc zoux jienv zaah, jienv zaah waaic zeiz, dingc 就是 biqv, dingc nyei kuotv, biqv 的 caux, 科 caux, caux, kuotv, kuotv. Muoz-jin maengc, muoz-jin 盲的人就是盲人, caux zoux baeng nyei mienh, 跛子, 他是个跛子. Zoux baeng nyei mienh, caux 盲人和跛子. Mv baac meih mbuo longc zoux jienv zaah dingc nyei kuotv, muoz-jin maengc nyei mienh caux zoux baeng nyei mienh. 要煮酒，像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天要两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。